więc pani trener zawdzięcza generalnie wszystko, jeśli chodzi o jeździectwo. No wszystko nie, bo później się już szkoliło. No ale szkoliło, ja mówię początek, a początki to jest baza, tak? Czyli dalej wszystko. Początek, ustawienie. Ja jako trener dbałam również o to, że na przykład wygląd, żeby był. Ja jeździłam do miary, do krawca. Ale to się ze sportem jeździeckim to nie było nic, co uczyłam konia, a jednak tam i do szewca, żeby ten but był długi. No to wszystko się robi. Dzisiaj to już trenerzy... No to można by wymieniać tutaj jeszcze godzinę, co pani zawdzięczam, a jak powie się wszystko, to właśnie mam tutaj takie rzeczy też na myśli, prawda? Też to, że żeśmy trenowały, na przykład uczyła nas pani tego, żeby musiałyśmy rozprężać się same, żeby później na zawodach człowiek nie był zagubiony i strzał cię jak galareta i dużo gorzej wypadał na zawodach niż w domu. Że my od początku było tak, że w sumie obojętne, nawet mogło być trochę gorzej, ale jednak ta samodzielność musiała być. A teraz to jest czasami różnie, że ten trener robi wszystko, po czym dziecko na tym czworobku jest zagubione, coś mu nie wyjdzie, jeden ruch i on już wszystko psuje. W niepotrzebnie, no bo jeden ruch popsuty to nie jest jeszcze tragedia. A wszystkie to już tak. Kiedyś na mistrzostwa Polski swojego konia dał Benedikt. No. Jezu, jak ja cię chodziło o to, że ja dbałam o tych uczniów. I na przykład Kasia, mając bardzo dobrego konia swojego, dałam jej mojego tylko po to, żeby ten jej koń miał dobre miejsce na liście startowej. Czyli szedł pod koniec, bo to jest zawsze w tej naszej dyscyplinie. I ona na moim koniu jechała, który był mniej zaawansowany jako pierwsza, a później na drugim koniu i na swoim. I to zupełnie inaczej się jedzie, jak się ma dwa konie w konkursie, bo się już podłoże pozna, jak tam sędziowie wysędziowali i tak dalej. No tak, ale pani też jechała na moim koniu. No tak. Ale a później, ale to już później to już w ogóle, ale na samym początku. Dorocie Modlińskiej dałam Damazego, żeby pierwszą klasę sportową zrobiła. Dorota też wiele osób pani trener zawdzięcza.